Lǧiran akkin-nneɣ Ibellirǧen i d-tettwalim di lɛecc-nsen di temdint n Tizi Uzzu, srefgen, ruḥen ass-akini n wass 8 ɣuct 2020. Akka tettwalim dakini, mlalen-d di tegnawt n temdint n Tizi Uzzu, tneṣṣaf n temdint n Tizi Uzzu, i ten-id-nṣewwer akka ar d asawen deg igenni, mlalen-d, zzin, rjan ineggura ad d-awḍen, umbeɛd wwin la direction n ccerq, akka tettwalim dakini, ttezzin deg igenni, wwin umbeɛd ayakini la direction n ccerq, ad yili d Ṭṭelyan neɣ d Chypre neɣ d ḥedd tmura nniḍen i d-yezgan, surtout deg umekwan anda semmeḍ kra lḥal, axaṭer nekkni dakini tura d iṭij ameqqran i yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu, di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, akka d-nettwalim d agulaf, d agulaf, dduklen d agulaf, dewren, dewren deg igenni, umbeɛd wwin la direction n ccerq ad ruḥen imahat ɣer Ṭṭelyan, lǧiha n Ṭṭelyan, lǧiha n Tunes, i wwin, lǧiha n Bgayet, ma nezmer ad d-nini akka, umbeɛd wwin abrid-nni, nṣewwer-iten-id akka, ɣef lewhi 10 d uzgen i d-mlalen dakini, i d-ufgen ɣer igenni temdint n Tizi Uzzu, anda rjan kra, llan les retardataires akken qqaren, meɛna umbeɛd wwin abrid, akka tettwalim dakini di temdint n Tizi Uzzu, sennig temdint n Tizi Uzzu i wwin abrid-nsen ad ruḥen ɣer wanda tella ṛṛeḥma cwiya, ladɣa ɣef yiṭij, akka d-tettwalim ihi, ha-ten-at Ibellirǧen, bon voyage, ar qabel, ma yebɣa Ṛebbi. Tettwalim-d leɛcuc xlan, xlan, dayen, ass-akini, tameddit-akini, ur nesɛi ara lǧiran-agi.